Nagakuru keza ku bakunzi ba Ecclesia Katolika, umuryango w'abakristo. Papa Francisco, umwungere wa Ecclesia Katolika, yaraye agarutse mu nzu iwe i Vatikano. Yaraye avuye aho yahora arwariye mu bitaro by'Igemeli asubira i Vatikano, aho asanzwe arangurira ubutumwa bwiwe. Nkuko mwabimenye rero, Papa Francisco, umwungere wa Ecclesia Katolika, kuva ku igenekerezo rya 14 ukwezi kwa kabiri uyu mwaka turimwo, yarakitswe n'amagara, agira ikibazo c'amahaha, uburyo bwo guhema biramugora cyane, bituma rero yakirwa mu bitaro bya Gemelli hariya i Roma, kugira ngo bashobore gukurikirana amagara yiwe. Hari haciye rero igihe kitari gito, cababa mbere amezi abiri akitswe n'amagara. Ni nabwo bubaye ubwa mbere umwungere wa Ecclesia Katolika Papa Francisco akikwa n'amagara ikiringo kingana gutyo cyose. Mwarabibonye, mwarabikurikiranye ko bubaye ubugira kane aja mu bitaro kubera yuko yagize ikibazo c'amagara yiwe, cyane cyane mu buryo bwo guhema. Ingwara ya pneumonia yamubuza guhema. Muri iyo misi yose rero amaze mw'ivyo bitaro bya Gemelli, yarafise ico kibazo niko cyo guhema, aho yafashwa n'ivyuma bimwe bitanga umwuka oxygene kugira ngo ashobore kuvyifashisha mu guhema. Rero abakristo benshi baramusabiye kugira ngo yoroherwe mu bwo buzima bwiwe bwari mu kaga, nkuko vyamenyeshwa n'abaganga bamukurikiranira hafi. Baramusabiye, baramukika hafi y'umuvyeyi Bikira Maria. None ni ivyishimo vyinshi ko Papa Francisco yasubiye i Vatikano, mu nzu yiwe aho asanzwe arangurira ubutumwa bwiwe bwo kuragira intama yashinzwe nk'umusubirizi wa Petero. Ni inkuru nziza rero na kanyamuneza kenshi ku bakristo bo kw'isi yose, kuko baguma bagira bati uyu mupapa wacu, uyu mwungere wacu, mbega biza kugenda gute? None rero ni inkuru nziza. Mbere iyo nkuru nziza yarakiriwe neza cyane, duhereye hariya i Roma, kuko ejo ku Imana uheze niho muri ca gisabisho Angelus yasubira kugaragara ku idirisha ry'ivyo bitaro yararwariyemwo. Mugabo kandi aca yerekeza aho asanzwe arangurira ubutumwa bwiwe i Vatikano. Abakristo rero bari baje atari bake, baje kumusanganira, kwakira umuhezagiro muri ca gisabisho Angelus. Kandi uretse umuhezagiro yaheruka gutanga ku igenekerezo ry'icenda ukwezi kwa kabiri, Papa Francisco ntiyaheruka gutanga umuhezagiro kubera yuko amagara yaramukitse. None bavuga rero yuko abantu barenga 3,000 aribo bari bamurindiriye ku idirisha rya Gemelli aho yararwariye. Arahava rero abaha umuhezagiro batari baheruka. Byari byishimo byinshi cyane, cyanejereje gose Papa Francisco n'ingene abo bakristo bwa mbere bamusabiye bakamuba hafi mu gisabisho. Mugabo hakaba n'umukenyezi yaje azanye indabo, azanye amashurwe kugira ngo ashobore kwakira neza Papa Francisco. Nawe Papa Francisco mwijwi rito yagize ati urakoze cyane. Ndavuga ijwi rito kubera yuko uburwayi bwiwe yaramazemo igihe, ngo vyatumye ijwi ryiwe rigomba guhungabana, kandi niko bimeze nkuko bivurwa n'abaganga, cyane cyane umudokteri amukurikirana yitwa Dr Sergio Arfei. Avuga yuko bidatangaje rwose kubona ijwi rya Papa Francisco ritari hejuru cyane mw'iyi minsi, kuko wagize ikibazo uburwayi bwa pneumonia bilateral aragira mwene ico kibazo cyuko ijwi ribanza guhungabana n'inyuma yo gukira. Ariko uko iminsi igenda ijwi rikazogenda rigaruka. Papa Francisco rero umutama w'imyaka 88 yagiye agira ibibazo by'amagara yiwe. Munamenya neza yuko ku myaka 21 ariho kibazo kijanye n'ihaha ryiwe ryakorwa bakarikurako agace gatoyi.
ni navyo vyagiye rero biramuzanira ubugwayi mu myaka yagira kurikira. Nababwiye neza yuko hari ibindi bihe Papa Francisco yaba mu bitaro ariko aravurwa kubera yuko mu buryo bwo guhema bwiwe ni vyagiye bimworohera cyane, ariko uho hariyongera ko n'imyaka muravyumva. Nico gihe rero amaze umwanya munini ari mu bitaro, mu biringo vyose yashoboye kumara mu bitaro. Iki gihe nico kibaye kirekire, kigomba kwababa amezi abiri, kuko kuva ku genekerezo rya 14 ukwezi kwa Ruhuma niho Papa Francisco yinjira ibitaro kugira ngo bashobore kumufasha mu bijanye no guhema. Ubuzima bwiwe bwari mu kaga n'ivyo kuri, aho yatereza igisabisho kandi baramubaye hafi abakristo batari bake. Aravuye rero asubira ku murimo wiwe, ku butumwa bwiwe bwo kuragira intama yashinzwe nk'umusubirizi wa Petero. Papa Francisco rero yarayakwije nako imyaka 12 ari ku ntebe ya Petero nk'umusubirizi wa Petero. Muravyibuka neza yuko kugenekerezo rya 13 ukwezi kwa gatatu 2013 niho Papa Francisco yashikira intebe ya Petero nk'umusubirizi wiwe, akarongora intama za Yesu Kristo. Rero bivugwa ko bitari bwagaragare, bitaherukwa cyane aho umupapa amara igihe nk'iki akitswe n'amagara. Aho biboneka ni kuri Papa Paulo wa kabiri mu 1981 yaramaze imisi 55 akizwe n'amagara, ariko nawe arava arasubira aragira mitende. Iki gihe rero cari kibaye kirekire kandi birumvikana kubera yuko ubwo bugwayi bwiwe bwari burebure, hanyuma kandi n'imyaka kumbure, ariko kandi amahaha yiwe yose yarafise ikibazo birumvikana, amaze guhabwa ibijanye na oxygene. Ariko dushime kandi kubera yuko abaganga bamubaye hafi, akaba asubiye kugaruka mu butumwa bwiwe. Ariko rero nkuko bivugwa n'uyu muganga amukurikirana agira ati niko yaratoye mitende, ariko nk'abaganga tuzobandanya kumuba hafi. Ati mbere mu kiringo c'amezi abiri ntazokora ibikorwa byoba bimuruhisha cyane mu bijanye n'ubutumwa bwiwe, atariko azoshobora kubirangura, ariko baye ku murindi munini ya cyane w'ubutumwa kugira ngo amagara yiwe asubire afate umurongo mwiza. N'ibyishimo rero ku bakristo muri Eklezia Katolika, abakunzi biwe ku isi yose, intama asanzwe aragijwe. Twebwe turishimye cyane kubera yuko umwungere wa Eklezia Katolika agarutse mu butumwa bwiwe hariya i Roma. Tushimira Imana cyane yamubaye hafi, Imana yamurinze ikamuha no kwihangana. Mwarabonye ingene Papa Francisco naho yarakitswe n'amagara yaguma aremesha igihugu c'Imana, kumbure rimwe rimwe mu majambo make canke akoresheje inyandiko, akanashimira baba bariko baramushira mu gisabisho, abamusengera, abamukika hafi y'umuvyeyi wacu Bikira Mariya. Naho ubuzima bwiwe bwari mu kaga rero, uyo mwungere, uyo mushumba wa Eklezia Katolika, umusubirizi wa Petero, ntiyigeze ahengeshanya kuguma hafi y'intama ziwe mu magara make, cyane cyane kuko yarafise ikibazo n'ivyo kuri mu bijanye no guhema no kuronka umwuka wa oxygene. Ngira ngo mwarabonye neza yuko hagera n'igihe ku masanamu bagenda batwereka y'ubuzima bwiwe wasanga ameze nk'umuntu agomba kugira ubuvyimbe mu maso. Birumvikana byaba vyerekana yuko ubuzima bwiwe butameze neza rwose, ariko ni vyiza ko yagarutse ku butumwa bwiwe. Tubandanya tumusabira kugira ngo anonokegwe n'ubwo butumwa butorosha ubwa mbere, ariko kandi bwiyongera ku myaka yiwe asanzwe afise. Imyaka 88 ni imyaka myinshi, ariko Imana uwihaye inkomezi nta kibuza adashobora kurangura ubwo butumwa kandi yiyumva n'akanyamuneza, kuko nabivuze mu ntango rero kuri Eklezia yose, ku bakunzi
ba Papa Francisco umushumba wa Ecclesia Katolika. Ngaha kuri televiziyo umuvugizi rero tushimira Imana idusubije Papa Francisco, tukanashimira rero abaganga bamubaye hafi, tukanashimira umuryango w'abakristo wamushize mu gisabisho ku buryo butandukanye, tukanashimira nabo bamubaye hafi mu bundi buryo kuko ukitswe n'amagara akenera intabaro iyi n'iriya. Abo bose ngaha kuri televiziyo umuvugizi turabakengurukiye cyane, tubanaye tumushyira mu gisabisho rero kugira ngo ashobore kunonokerwa n'ubwo butumwa, cyane cyane mw'iyi minsi y'ikarema. Murazi yuko iyi minsi ibidasanzwe mu muryango wa Ecclesia, kandi abayobozi ba Ecclesia baragerageza kuba hafi abo bashinzwe kugira ngo ibyo byiza by'Imana kwinjira muri Pasika ni by'ukuri abakristo bashobore kuvyinjiramo biyumva. None rero Papa Francisco nk'umushumba wa Ecclesia Katolika nawe abafise ubutumwa bwiyongera kubwo asanganwe nk'ubwo kuragira inama, mugabo ibihe navyo ntibiba bisanzwe. None rero turamwifurije kunonokerwa, turamwifurije kugira amagara meza, turamwifurije kubandanya ayobora ubusho bw'Imana anonokewe yiyumva. Tubandanye ko ndabivuze dusabira Papa Francisco, dusabira Ecclesia yose, dusabira abakardino, dusabira abungere ba Ecclesia aho bari mu madiocese atandukanye ku isi yose, abasaserdoti, abafurera n'ababikira, abakristo bose, kugira ngo umuryango w'abakristo tubandanye tunonokewe, nuko runo rugendo ngaha ku isi turusangiye kandi turi mu bumwe. Noneho najyasangira ry'aberanda rigatangurira ngaha ku isi, maze tukishima yuko dufise uwagize ati ndi kumwe namwe ubutakibavirira gushika ku muhero w'isi, uwo ni Yezu Kristo, umwe yadusigarana amahoro, akadusigarana amahoro atari nk'ay'ab'isi, ariko amahoro ava kuyo mwami, umwami Yezu Kristo, ariwe musaserdoti mukuru, ariwe aragiye iyi Ecclesia yiwe. Imana ibahezagire rero, mugire amahoro n'umugisha ngaho iwanyu kuri televiziyo umuvugizi. Ibiganiro birabandanya, mubandanye mudukurikirana kandi musangiza abandi izi nkuru tugenda tubaha. Noneho mukagira subscribe, mukagira j'aime na partage, kugira ngo uyu muryango w'umuvugizi ubandanye waguka. Amahoro y'Imana aganze ngaho iwanyu.